Абу Бакр Сиддикъ, элча, Ӏалайхиссалату, дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ воцург верриге а ийманах доьхна хилла уьш. Ӏумар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и велла аьлла цхьана шух багардалахь корта боккхур ву ша бохуш, мохь бетташ хилла оьгӀазвахана. Ӏусман цу дийнахь вистхилуш, мотт сеца вистхилуш ца хилла. Ӏела, Дела реза хуьлийла цунна, гӀамар аренга дӀавахара иза, багах охьаоьхуш чопаш йолуш вон хилла а волуш, хӀай везан Дела бохуш мохь беттара цо. И Делан салам Делан элча дӀакхалхийна, хьо вацахьара, хӀай везан Дела, ма хаьара хьуна ша оцу кхечу наха хӀоттам. Лелларг хьан кхел хиларна, везан Дела, реза ца хилча, ца волуш ша бохуш, йоьхна Ӏела. Цхьа Абу Бакр Сиддикъ ву цу дийнахь ийманах ца вожош, шен когаш тӀехь сецна. Абу Бакр Сиддикъ цу дийнахь воьхна хиллехьара, бусалба дин хаза нехан санна чӀогӀа галдер долуш хиллера. Абу Бакр Сиддикъо меттахӀиттина. Уьш цунна мел чӀогӀа меттахӀиттина, Абу Бакр Сиддикъ, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавоьллинчул тӀаьхьа цхьа зама дӀаяьлча, 100 я цӀоцкъамаш цхьа дерш дакъаделла, ваха ма ийза цунна, элчанна тӀе вуьйр. Оццо элча дукха везаш хилла Абу Бакр Сиддикъ. Абу Бакр Сиддикъ везаш хилла элчанна дукха. Дала церан шапаӀат ма дойла, Дала уьш безар войла вайна, хӀунда аьлча уьш безар вайна даиман вайн дегӀа хӀунда деза аьлча, элчан асхьабаш безар вайна тӀехь фарз ду аьлла. Уьш безар фарз ду вайна аьлла. Уьш безар вайна тӀехь важиб ду. Дала уьш безар войла вайна, царна тӀаьхьадерзар войла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.